Byenveni dan topik konversasyon. Ozordi dan topik konversasyon, nou pou al fer en vizit dan Biomedical Lab e Vandredi le 15 Avril, i son lazournen mondyal e zisteman, nou annan son Biomedical Lab Technologist ki osi second in charge dan Minister Lasante, ki in zwenn mwan ozordi bomaten, Morrison Julie, kot nou pou al vwar en pti pe ki vreman i pase laba dan Biomedical Lab. Sesel, form parti sa konversasyon avek nou la bomaten, dyalog avek nou lo 288 89 89, anvoy ou kestyon, sizesyon. E Morrison ki'n zwenn mwan la, nou a kapab reponn tou ou kestyon ki ou annan. Alor, an menm tan, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Morrison, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon byen, mersi. Mwan osi, mon tre byen, mersi. Mardi, mon fek pe dir yer, nou dir sa semenn i annan zis 4 zour. En pti batman lizye, en pti kou, ou pou war Zedi in fini arive, ou pa ankor fer nanryen. Wi, wi. E Morrison, lo kote Biomedical Lab, ki son lazournen i tonm Vandredi Sen, sa lannen i tonm dan Vandredi Sen. Me selman avan nou al dan bann aktivite ki'n ganny prepare pour komemor sa lazournen, annou koz en pti kou Biomedical Lab. Dan Minister Lasante, nou annan zis de lab, you know. Wi, Clinical Lab. Clinical Lab, wi, kot mon baze prensipalman. Apre, i annan Public Health Lab, Seychelles Public Health Lab. Zis fer sa distenksyon ant le de pour nou pa konfize. So, dan Minister Lasante, i annan sa ki nou dir Healthcare Agency, ki ganny ansarz par Dokter Danny Louange. Apre, i annan Public Health Authority, ki ganny ansarz par Dokter Gedeon. Be nou Clinical Lab, nou plis dyagnostik nou. E sa i tonm anba Dokter Danny Louange, konmsi anba Healthcare Agency, Seychelles Public Health Lab, i tonm anba Dokter Gedeon. Savedir zot sirveyans bann lepidemi, deal ek bann zafer food handlers. OK. Wi. Savedir lo kote kot zot fer tou bann lezot keksoz apard sa? Wi, nou, akoz laboratwar i annan en ta spesyalite. En pti bout, pti bout? Wi, en ta diferan spesyalite ladan. So, Clinical Lab, nou pou deal avek, parey nou pou esantiyon disan, lirin, lasel, diferan kalite tes nou pou fer lo la. Whereas public, zot en pti pe plis deal ek manze, keksoz COVID, any lepidemi ki pou annan dan pei, wi, tonm anba kot zot. Zot annan ankor lezot spesyalite, parey toksikolozi, teste de toksin dan manze, so on and so forth. Selman sa i en lot departman. Savedir la ou gete pli gro louvraz lo kote tes i tonm anba Clinical Lab? Wi, pour pasyan. Pour pasyan. Wi, wi. Akoz nou manda i diferan. Wi, wi. Savedir, Biomedical Lab, li, i en lasyans, i en lab lasyans an menm tan. Wi. Normalman, sa ki nou aprann, i 70% bann desizyon medikal, normalman, i ganny fer dapre biomedical. Pa nou endividyelman, me par louvraz ki nou deservi. E dan sa lasyans, en ta field spesyalize. I pa zis enn, i plizyer. Parey ler en dimoun pou dir i vin lopital, i pou konnen i annan maternite, i annan pediatric, ward zanfan, i konnen ICU. Me ler en dimoun i dir i pe vin laboratwar, i krwar tou i dan menm landrwa. Menm landrwa. Kan i pa le ka. Ou kapab anmenn, ou pe anvoy tou lesantiyon dan menm lab pour en menm dimoun, me par kont diferan departman spesyalize pe fer sa bann diferan tes. Pour en sel dimoun? Wi, pour en sel dimoun. Savedir nou kapab fer sa distenksyon la. Wi. Me selman, profesyon li menm, ki mannyer i deroule pour ou? Well, pour konmanse, Sesel, si ou anvi antre dan sa profesyon, ou kapab ganny de pathway. Konmsi en pti pe bann manrmay segonder ki enterese la. Ou kapab al swa ou al lekol lasante, ou fer 3 an, swa ou al A level, apre pli tar ou al liniversite. Lekol lasante osi, par kont, ou annan lopsyon pour al liniversite. Apre, ou a travay isi, most pli gran laboratwar i dan gouvernman, lopital piblik. Ou a ganny sa clinical, sa public, i menm osi annan en DQCL pour farmasi, zot osi parey, zot pran de manrmay laboratwar. E apre isi, nou'n remarke i annan en bon pe nouvo laboratwar prive. Wi. En bon pe pti klinik in ouver zot prop laboratwar ki montre sa profesyon. Byen ekipe, en? Wi, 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 montre sa profesyon i an demann. I annan en gran demann lo la. Akoz souvandfwa nou louvraz i ariv in the background, prezan dimoun pa pran kont. Zot get zis bann profesyonnel lasante ki zot pe war devan zot. Wi. Annou reste lo sa, ou'n dir in the background, zisteman, bomaten dan mon entrodiksyon, mon'n dir, en dimoun petet i pe fer esper rezilta son tes, i take days or weeks pour ganny rezilta son tes, i tonm anba zot sa clinical lab. I depan, i depan ki, si i annan pour fer ek pasyan, si ou en pasyan, ou annan okenn tes parey GOP, okenn tes, okenn ward ki annan pour fer avek disan, lirin, lasel, pour dyagnoz pasyan, e apre pour ede monitor tretman pasyan pour vin kot nou. Pour vin kot zot. Yes. E diferan tes, diferan esantiyon ki nou anmase ek lekor imen ki nou gannyen dan lab, i annan diferan peryod letan pour fini fer zot bann tes. Akoz sa dirasyon, sa peryod letan? Pa tou esantiyon ki kapab ganny teste deswit, e i annan i ganny fer par batch, i annan i ganny fer endividyelman, en kote cost effective. Apre i annan sa lesantiyon li menm li, kekfwa si nou pe deal ek en mikrob, nou pe travay lo en mikrob, sa mikrob pa pou pouse, ou anmenn lasel ozordi, i pouse ozordi, konmsi nou annan bann keksoz nou travay lo la, i parey en gel, nou apel li agar, nou met sa whatever swab ki nou gannyen, nou met lo la pour fer pouse. Be i pa pou pare dan 2 zertan. Ok. Akoz sa mikrob, li pran letan pour pouse, 24 a 48 er. Apre ler nou pou idantifye kalite antibiotik ki pou ale lo la, just to be en pe teknik, i pou pran anviron 3 zour. Anviron 3 zour. Be si ou anvoye, ou anvi check ou emoglobin, be within 1 zour rezilta in ale. Si urgent, within 1 ertan in ale. Savedir i depan sa lesantiyon osi ki ou pe fer, ki tes i ganny demande. Apre i annan tes ki routin, i annan tes ki spesyalize. Lekel ki routin? Routin i pour, akoz i annan en ta seksyon. Si mon kapab permet mansyonn enn de, ou a ganny blood transfusion avek blood bank. En routin pour nou i en blood group. En ti tes rapid pour HIV. Apre ou a ganny dan hematology, kot nou study konponan disan. Ou ava ganny en ti FBC, kot nou tcheke si ou annan lanemi, si ou annan en ti lenfeksyon dan disan, ouswa bann plaket. Or dan biochemistry, kekfwa zot anvi fer en ti pregnancy test, en ti U&E, savedir tchek en ti gin ronyon lefwa mannyer i fonksyonnen, sa en tes en pe routin. Dan micro, kekfwa en microbiology, deal en pe dan lirin, lasel, kekfwa fer microscopy, gete si i annan selil blan, selil rouz, ouswa menm parazit, sa ki nou dir lever la. Lever. Wi. Nou ankor annan lever? Wi, wi, nou ankor annan lever. Wi, parler menm nou a gannyen, kekfwa nou pe travay, nou pou war en pasyan, in vin menm pasyan, i en esantiyon disan al dan en unit ki apel hematology pour tcheke si i annan lanemi, sa dokter ki'n demande, e an menm letan in anvoy en sample lasel, e ladan nou kapab war sa dimoun i annan hookworm. Lot keksoz. Wi, i annan lever, konmsi i annan lever, i annan, wi. Ki pa'n ganny demande, zot Kekfwa dokter ti pe kapab anvi donn sa pasyan disan, akoz i war li en msye a laz, i pe mazin kekfwa en colon cancer, i pa pe byen manze. San realize, ler zot fer lasel, zot war i annan lever. Savedir rezilta ki sorti, ki pou bezwen determin, ki tourn kot sa dokter pour li determin ki latizann ki pou donnen. Yes, akoz an prensip nou louvraz i ede dyagnoz e monitor tretman e progresyon well-being en pasyan, sa ki zot dokter zot dir prognosis, ki mannyer i pe rekipere. Ou'n koz batch, eski savedir pour zot i pli fezab pour zot fer bann tes par batch? Ankor, parey diferan tes, i annan diferan spesifikasyon, i annan serten tes, wi. Plito fer par batch, akoz ou pou each time ou pou run li, ou pou run en kontrol, e si ou pou run enn endividyelman, ou pou fini tou kontrol. Parski basically, ou pa pou vreman kapab run en kantite sample. Akoz ou touzour bezwen kontrol pour tou tes. Wi. A ler aktyel, COVID, pandan dernyen 2 an, pe al lo 3 an, ki'n dominen, mon mazinen pa tro pas kot zot, be ki mannyer nivo travay i ete a ler aktyel? Parey, to et presiz, mon pa travay dan laboratwar kot i currently kot i teste COVID, konmsi sa i dan public health lab. Me par kont, mon annan en nosyon ki zot pe arive, e louvraz i still bokou. Rezondet zot, ou konnen minister, nou en sel minister, zot ganny led ki en pe nou staff i al ed zot. Konpran mwan, e louvraz i bokou, akoz ou konnen zot bezwen travay diferan shift. Travay swa bomaten, swa apremidi, until late night. Savedir, travay en biomedical lab technician, li, i en pti pe pour fer tes. Yes. Bann teknolozis parey ou, apre ou annan en syantis? Yes. So, in all, parey ler ou dan en zournal, nou pou dir ou en journalist. Ou raport, ou dir ou en reporter. Reporter. Be nou tou, mon pou servi sa mo presizeman pour ekler li en pti ginen, nou tou nou ganny konsidere konman en syantis akoz nou domenn lasyans. Me par kont, i annan en konsey ki gid nou. I apel Health Professional Council. Li i enkli tou profesyonnel lasante ki pa enkli ners, dokter, dantis avek fanmsaz. Savedir, any lezot profesyonnel lasante la, parey mwan menm, en teknolozis dan domenn laboratwar, farmasi, nitrisyon, speech pathology, nou tou nou ganny gide par sa konsey, HPC. Prezan nou, nou'n etabli ki dan sa domenn, ou pou annan ou scientist, technologist, technician. Konmsi vi ki nou tou nou dan menm domenn, me selman par kont nou responsabilite i en pe diferan. Diferan. Wi. Selman nou tou nou ganny konsidere konman scientist. Nou koz en pe lo zot profesyon, annou al en kou lo biomedical students, en kou. Bann promosyon ki zot pe fer. An tou le ka, Yvonne, sa aktivite ki mon la ozordi, i enn ki zot bann manrmay trwazyenm lannen lasante pour lekol laboratwar, Biomedical Lab Science, zot ki'n annan sa linisyativ pour, akoz nou tou nou, klinikalman, nou sitan okipe, pe focus zis lo fer tes. Zot annan sa linisyativ pour ede spread awareness. Prezan, zot premye progranm i ozordi, e apre son le 14, zot pou ganny plase, zot pe al fer bann distribisyon bann leaflet, en pti gin talk, zot pou ganny plase Camion Hall, Victoria House avek Hypermarket. So, zot pou laba pe disseminate en pe lenformasyon lo sa profesyon. Wi, wi, wi. E 8 er a 1 er. So, sa i enn bann keksoz pour ede spread awareness lo sa profesyon. I vedir, eski i vedir zot in vwar en mank awareness oubyen en mank ledikasyon ki napa, ki zot pou bezwen al fer sa? Non, an tou le ka, mon kapab dir sa de trwa dernyen lannen, in annan, akoz lekol lasante in pran de batch en pe lo, konmsi de bon kanmarad, ki war en bon pe ledikasyon in ganny donnen, ki finalman la nou'n ganny en batch la pe al graduate 19 zot, which is tre byen. Sekter piblik ek prive pou benefisye, e la i deza en lot dernyen batch la ki trwazyenm lannen zot, 16 zot. Ou'n koz challenge, mon mazinen i annan lakonplisman, me loportinite. Loportinite, over the last, mon kapab dir, depi from mon letan, depi 2013 onwards, nou'n war en bon pe manrmay, non, depi 2010 aktyelman, me selman depi 2013 onwards, mon'n war en gran kantite dimoun ki'n al study laboratwar lo nivo degre, premye degre, BSc, ki oparavan ti limite. Ti vreman limite oparavan. Me depi 2013, mon kapab dir, in annan en lelan. Menm manrmay ki'n al A-level, in al bokou, menm manrmay ki'n al lekol lasante. So, i annan loportinite, e loportinite pa zis dan en degre, en letid formel, me dan letid enformel osi, tou parey bann pti workshop. I annan en ta devlopman, posibilite. Prezan si ou al spesyalize, parey mwan, mon ti a voudre spesyaliz dan blood bank avek immunology. Konmsi pe al ankor letid la, ou? Wi, in upcoming, dan mwens ki 2 an, dan mwens ki 2 an. Wi, pou al fer, pe mazin al fer en degre, en masters, dan medsin transfizyon avek dan immunology, konmsi study immune system. Immune system, en? Wi, study en pe immune system. Sa ki ou annan pase konmsi, mwan ankor? Non, me akoz, ou konnen, nou bezwen keep abreast avek devlopman. E i annan tes, wi, wi, ki reste azour, en bon mo kreol. Me parey avan, en legzanp. Nou ti annan tes pour, zot konn epatit C, epatit B avek VIH. Me se nou ti pe zis kapab ofer viral load, savedir load viris ki annan dan ou lekor pour HIV. Epatit C ek epatit B, dokter CDC ti bezwen anvoy aletranze. Me depi konmansman mwan pase, nou pe ofer sa servis Sesel, ki nou annan devlopman. I annan en teks ki'n tonbe, i dir hi, hi osi, oubyen hello, i dir akoz ki rezilta i perdi parfwa. So, mon pou reponn sa kestyon en fason enteresan. OK. So, ki mannyer rezilta pou perdi, selman zot pou touzour ganny en kopi ek laboratwar. Wi. So, i bezwen pe perdi somewhere dan transportasyon or en lot landrwa. Wi. Akoz si in perdi, i nepli dan ba nou zirisdiksyon. Dan zot responsabilite. Wi. So, si in perdi, dokter i call, i still ganny en kopi. Nou, nou pa pou kapab zete nou. Mon sipoze Mr Morrison in reponn ou kestyon la. Lot teks i dir, bonzour. Si i satisfied with the international level of Seychelles lab in general. Eski ou satisfe avek the international levels of Seychelles lab in general? OK, zot pe koz piblik, gouvernman, ou mon pou al an zeneral, ou? Met Seychelles Lab. Seychelles Lab. Be sa ve dir an zeneral. Mon pou dir i annan en bon pe laboratwar in ouver diferan lopital. Me par kont, en bon pe zot pe fer bann tes enteresan ki ed minister, e minister menm si i annan letan i annan mankman i kapab al kot zot, e zot osi zot annan mankman zot kapab vin kot nou, sa ve dir pour Sesel, annan sa bann laboratwar prive, gouvernman. Me par kont, ti ava bon si nou ti kapab konmans entrodwir en regilater laboratwar, konmsi en laboratwar referan. Wi, nou pe travay avek laboratwar referan pour teste nou pozisyon, me currently Sesel nou napa en laboratwar pour regilariz, parey SBS. I ede regilariz de trwa keksoz, parey nou bann pipet ki nou, de trwa lekipman ki nou servi. Zot kalibre zot. E zot annan sa standar enternasyonal. E nou osi nou rode deor, be selman nou kekfwa nou, nou pou, napa? Non, nou napa en regilater. Nou napa en regilater ki regilariz parey bann profesyonnel lasante. Nou tou nou ganny regilarize, dokter i ganny par SMDC, nurse ek bann fanmsaz i ganny par, dokter dantis i ganny avek SMDC, nurse ek bann nurse avek bann fanmsaz i ganny par pour Nurses Council ek midwife, e nou, nou ganny regilarize bann profesyonnel, bann lezot parey laboratwar, farmasi, so on and so forth, par HPC. So, be ti ava bon annan enn pour sa servis laboratwar lo nivo nasyonal ki regilariz. Selman tousala i pa ariv overnight, i en bon pe travay ki bezwen ganny fer dan sekter prive ek dan sekter gouvernman ansanm. So, mon annan en bon lantant avek bann sekter prive, bann farmasi prive, Non, non, ek bann laboratwar prive, non, non, en bon lantant, akoz i annan tes zot fer kot nou, non, nou, ki ler nou run short, nou kapab anvoy kot zot. Sa pti lesanz. Wi, i annan sa pti lesanz. Akoz i annan zot kekfwa, zot consignment pa ankor vini. Prezan zot anvoy bann tes kot nou. Yes. Mon sipoze Morrison la bomaten i pe eksplik byen, i annan sa distenksyon ant le de lab ki dan Minister Lasante e kwa ki vreman zot biznes toulezour. E parey nou pou kapab vwar an dilan, tou an alan ki nou pe koze, nou pa pe nonm COVID ditou, akoz COVID pa tonm anba clinical lab, i tonm dan public health lab. Nou pe nonm bann lezot tes ki annan, lezot tes ki ganny fer kot zot, enn ki mon ti lani lo la, souliny lo la, se lever, par egzanp. Apre bann lezot keksoz, lasel, lirin, disan, tousala i tonm anba clinical lab kot Morrison i ete, napa nanryen pour fer avek COVID. I annan sa distenksyon, Morrison, avan nou terminen. Ki message, oubyen bann mesaz kle pour tou bann profesyonnel, bann dimoun an zeneral? Pour dimoun dan lasante, keep on the good fight. Akoz souvandfwa dan laboratwar, nou sit dan background ki dimoun pa realize nou osi nou goal i for the betterment of the patient. Ki kekfwa dimoun pa realize nou osi nou anvi donn en bon rezilta, akoz nou konnen from en bon rezilta, dokter kapab donn en bon diagnosis, menm en bon tretman. Parey ler nou prepar konponan disan. Nou osi nou, konmsi at heart, nou pa pe war sa dimoun fizikman dan ward, me selman nou annan sa pasyan at heart, wi. Me selman nou konnen sa pasyan i bezwen konponan disan akoz pe esey aret son bleeding. Or son disan i pe senny bokou, i mank loksizenn, i bezwen ganny sa selil rouz pour sa lanemi, konmsi pour ed li ek sa sennyman ki pe gannyen, ek en lanemi ki pe devlope. So, aware, kanmenm nou dan background, nou annan tou pasyan ou lopital, dan kominote a ker. E any health worker, please, konmsi keep on the good fight. Menm parler vre, lebra i tonbe akoz kantite louvraz ou diferan presyon travay, me selman keep on the good fight akoz nou tou nou pe travay pour tou sitwayen Seselwa ki kapab vin, akoz demen mwan osi mon ti kapab en pasyan. Tousala i kapab vini. So, you never know. Fer ou louvraz ki konmsi ou fanmir, akoz mon asire si dir ou zanfan, ou madanm, ou msye, ou pou travay konmsi ou pou fer tou. Be tret tou pasyan koumsa la, nou pou annan en meyer servis. E zisteman, letan nou'n koz bann letan COVID toultan, se bann frontliners ki'n ganny, ki sa mo in ganny sorti. Be dan biomedical lab, sa bann dimoun ki la, zot pa pe ganny gete konman frontliners, be selman sa bann dimoun, zot ki behind the curtains, parey ankor nou dir deryer rido, ki fer sa bann louvraz marse, ki fer sa bann tes marse. Si ou annan anmenn ou disan, ou lesantiyon, i dir ou dan 2, 3 zour, oubyen semenn ou pou ganny rezilta, se sa bann boug ki la. Zot ki pou donn ou sa rezilta, byensir. Behind the curtains, there's a lot of things happens ki pa pe war on the front line. Wi, wi. Wi, wi, tre byen, tre byen dir. Napa en dernyen teks avan nou kite. I dir, zis mon pe follow up, Dir Morrison, keep up the good work, me fodre motiv bokou plis zenn parey li pour pran sa profesyon. Ki ou panse lo la? Well said. Nou pe fer, e menm apard being en travayer lopital, mon menm lecture lekol lasante pour share sa konesans. Wi, wi. Ou bezwen squeeze akoz ou anvi kontribye, ou annan pour donnen, so, wi, ou kontribye mannyer ou kapab. So, mon lecture de size spesyalize part-time lekol lasante. Dan kel sa de size? Clinical biochem, ki nou deal avek ronyon, lefwa, organ, bann organ entern, hormone, apre transfizyon, ki bann konponan disan ki nou transfuse avek en konponan immunology ki mannyer immune system i fonksyonnen. Oh. Savedir ou lentere ankor dan sa immune system ou tete ladan. E alor, sa menm sa ki i pe fer, alor, sa, ben Morrison, mon swete ki, ou konnen, ta travay pour zot fer dan biomedical lab, zot in eksplike zot osi. Ta toulezour zot pe fer bann test pour kapab arive donn en rezilta pour dokter kapab dyagnoz en pasyan. Parey mon'n dir, le 15 avril, i sa lazournen mondyal pour biomedical lab, me selman i tonm en zour konze piblik, en zour Vandredi Sen. Zedi zot pe fer sa aktivite, me selman an gro, pour komemor sa lazournen, apard sa de aktivite? Nou bann staff ki pou kontinyen travay byen. Apre nou annan, mannyer apele la, Health Promotion Unit pour bann marmay, pe travay lo bann pti lartik, lo bann leaflet, konmsi pour, wi, bann posters, pour sansibiliz dimoun, pour promot sa profesyon. Parey mon'n mansyonnen pli boner, son le 14, zot pou ganny trouve Camion Hall, Victoria House, avek Hypermarket pour spread, disseminate sa bann lenformasyon lo sa profesyon. So, si zot war sa bann marmay, please zis debout, get zot, koz ek zot, atann ki zot annan pour share, akoz zot pe pas dan sa semen, zot ariv zot trwazyenm lannen, e zot bann marmay ki pe travay vreman byen akademikman. Mon kapab dir sa akoz zot in pas dan mon lanmen, mon ti'n travay zot dir, e zot vreman fer vreman byen. So, zot annan en pti letan, zot war sa bann marmay trwazyenm lannen, zot pa nurse, zot marmay laboratwar. Share minit avek zot. Wi, share minit avek zot, ekoute ki zot annan pour dir. Mersi. Morrison, travay i bokou, me mon swet ou bonn sans, tou le meyer, parey nou dir, kouraz. Wi. E mon konnen parey ou dir, dan 2 an ou pou ale, ou pou al aprofondir ankor plis, ou pou al travay dan immune system, mon pa konnen ki ou ava vin avek. Me selman, pas en tre bonn zournen ozordi, e mon profite la pour swet tou bann teknolozis, syantis laba, teknisyen dan laboratwar, en bonn fet pour le 15 avril. Mersi byen. E mwan osi, mon swet zot tou en bonn fet laboratwar enternasyonal le 15 avril. Mersi, Morrison, e pas en tre bonn zournen ozordi. Ale, mersi osi.